Ну, це було 5 утра. Неожиданно. Конечно. Потому что мы не думали, что она будет. И до сих пор думаю, что это сон, что мы проснемся, и все, война закончилась. Ήταν η 24η Φεβρουαρίου του 2022, όταν ήχησαν για πρώτη φορά οι σιρήνες του πολέμου στην Ουκρανία. Я не чула, меня мама разбудила. Και? А потом мне мама сказала и... Мне было страшно, потому что я бачила, що ну, сім'я панікує. Ми якісь не були взагалі готові до цього всього. І ну, мені було страшно, тому що було страшно моїй родині. Ми в підвалі були. Пошитаники. Було холодно. Не було так тепло, як вдома. Важна? Не. Страшно було дуже. Було холодно, ну, тому що зима, і було страшно. Не знала, як все закінчиться, чи вийдемо ми взагалі. Ти скептично, потім ішли шукати фільм. Щоб швидше закінчилось. Εκατομμύρια άνθρωποι πήραν το δρόμο της προσφυγιάς. Ανάμεσά τους και οι οικογένειες της Αλεξάνδρας και της Ζαρίνα. Потому что мы не хотели такое детство своим детям. Сейчас наши дети учатся по двое, ну, сирен. У них, у каждого есть тревожный чемоданчик, у каждого есть как список детей, какие там есть, не дай бог, если ракету упадут, чтобы их могли найти. Και μπορεί στην Κρήτη να βρει κανένα φιλόξενο και ασφαλές μέρος για να ζήσουν, όμως το μυαλό είναι πίσω στην πατρίδα. Όλους είναι εκεί. Όλοι είναι εκεί. Ναι, όλα και η Ευγένεια μου. Всі мої рідні там, і я дуже переживаю, тому що до сих пор там неспокійно. І брат мій служить там. Мій тато зараз на передовій, і ну, інші знайомі та родичі також, мій дядько, вони захищають країну. Мілате? Отан мілате, ти зас лене? Почали частіше говорити слова «я тебе люблю», бо страшно, що... Ήμασταν τώρα αυτή την ώρα στην Ουκρανία. Αν ήσουν στην πόλη σου τώρα, τι θα έκανες? Γυάλα σου πετρούσκα. Τι είναι αυτό που σου λείπει πιο πολύ? Я дуже сумую школу, вчителів, своїх друзів. Мені дуже незвично її чути тут і дуже приємно. Я відчуваю тоді, що я в безпеці, що я вдома. Ну, якась... Χίλια περίπου χιλιόμετρα μακριά από την πατρίδα τους, οι άνθρωποι που μένουν εδώ προσπαθούν όπως μπορούν να βοηθήσουν τους δικούς τους, που έμειναν πίσω να φυλάνε τα πάτρια. Από ποια περιοχή της Ουκρανίας είσαι? Είμαι из Сумской области, город Охтирка. Наш город дуже сильно разбомбили первые дни. Έχουν φύγει όλοι από εκεί οι άνθρωποι? Нет, конечно. Там живут люди, ну, там нема отопления, воды нема, свет выключают. Τι σου λείπει πιο πολύ από το σπίτι σου? Ψύχο. Ψύχο. Πάπε. Αν μπορούσε τώρα να σε δει ο σύζυγός σου, τι θα του λέγες? Στο με σκόρα πριγίδω. Γυρίσετε.